Nyob zoo kuv ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib nej. Kuv yuav los coj peb mus kawm paub txog tus tshuaj ntawm no. Tus tshuaj ntawm no kuj yog ib tug tshuaj zoo zoo heev li. Tej zaum nej ib txhia yeej pom pom los lawm thiab yom. Ho yog nej cov tsis tau pom no, tej zaum nej yuav tsis nkag siab txog tus tshuaj ntawm no. Tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj uas nyob rau roob zeb roob tsuas. Nws muaj cov cag nws nplaum rau cov pob zeb na. Cov pob zeb uas kuv thaij rau nej pom ntawm no, ntawm no tsis yog tsob ntoo os, ntawm no yog pob zeb xwb. Yog pob zeb nws cia li los nplaum rau ntawm tsob ntoo no, nws cia li loj li no lawm xwb. Nws nyob saum pob zeb xwb los nws yeej loj mus li no li lawm na. Tsis zoo li nyob ntawm tej ntoo es nws loj, nws nyob ntawm pob zeb los nws loj thwv no na. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los muab qhia nws tus txiaj ntsig rau peb tau kawm coj mus kho rau peb tus kheej. Yog li ntawd kuv thov caw kuv ib tsoom phooj tsoom ywg rub lub siab ntev los koom mloog kuv qhia thaum pib mus txog rau thaum xaus, koj thiaj yuav nkag siab siv rau kuv tus tshuaj ntawm no hais tias seb yuav muab siv vib thi twg es thiaj li kho tau yus tus mob yom. Yog li ntawd tus tshuaj no yog ib tug tshuaj kho leeg thiab kho rau koj tej qhov nqaij uas nws to ntev ntev lawm es nws zoo es nws pheej mob mob sab hauv yom. Yog li ntawd tus no yog ib tug faj khaum uas nyob rau saum roob zeb na. Yog ib tug faj khaum nyob rau roob zeb. Yog hais tias leej twg mob mob ceg mob leeg mus tsis taus kev thiab yog hais tias koj mus ua riam ua txuas ua ub no raug no zoo sab nraum no na yom, es sab hauv nws pheej tseem mob mob tas zog ces mus de tus tshuaj no coj los ntxuav rau lub qhov nqaij ntawd na. Vim hais tias yus qhov nqaij hauv nws tsis tau zoo ces qhov saum no nws zoo, nws zoo sai sai ces zoo nkaus li sab hauv nws tsis tau zoo ces thiaj li mob mob tas zog ces nej muab tus tshuaj no coj los ntxuav rau. De ces yog muaj ntaub no ces nej txiav tsuag tsuag cov kav ntawm no na. Txiav tsuag tsuag cov kav ntawm no thiab tej nplooj ntawm no tib si coj los rhaub tsuag tsuag koj mam li muab ntxuav rau. Ib hnub koj ntxuav li ntawd ob peb lwm rau ces koj ntxuav ob lauj kaub peb lauj kaub xwb ces ua rau koj lub qhov nqaij ntawd rov qab zoo sab hauv tuaj na. Nws zoo sab hauv. Ho yog hais tias cov tib neeg uas nws mob mob leeg mob ceg ntawd, mob mob leeg mob ceg ces nej mus de kiag cov tshuaj ntawm no, mus txiav tsuag tsuag cov kav cov nplooj tib si coj los rhaub rau ib lub lauj kaub. Rhaub rau ib lub lauj kaub ces nej mam li muab ntxuav rau tej leeg tej ceg ntawd, nej mam li kev ntxuav kev zuaj, kev ntxuav kev zuaj rau na, kev ntxuav kev zuaj kom cov tshuaj ntawd thiaj mus tom rau cov leeg ntawd, mus kho tau rau cov leeg ntawd nws rov qab muag tuaj. Yog hais tias leej twg muaj tus mob li kuv hais ntawd ces ho mus de de cov tshuaj no coj los ntxuav rau na. Yog hais tias thaum peb mob ceg peb mus tsis tau kev, peb mus ua dab tsi los ua tsis tau, thaum ntawd ces peb ua rau peb kho kho siab, peb nyob tsis tau rau hauv tsev yom. Yog li ntawd yog tias leej twg ho muaj tus mob li kuv hais ntawd no los ho mus de coj los siv. Kuv yeej kawg siv kawg muab rau lawv lawm, nws yeej zoo tiag tiag na tus tshuaj no na. Zoo tiag tiag, tej niam tej txiv lawv ib txwm siv los, yeej ib txwm siv los tus tshuaj no yog tus tshuaj nyob saum roob zeb xwb, nrhiav nyuaj nyuaj tas zog li. Yog lub teb chaws twg tsis muaj mas nws yeej tsis muaj li thiab. Ho yog lub teb chaws twg nws muaj muaj roob zeb roob tsuas li ntawm kuv nyob no nws thiaj li muaj thiab. Yog li ntawd leej twg ho paub siv lawm los ho kawm coj mus siv kom yus thiaj tsis muaj mob, ho yog leej twg ho tsis tau paub siv no los kawm mus kho rau yus tus kheej kom yus thiaj li tsis muaj mob na kuv ib tsoom ywg. Kuv muab qhia li no xwb, hais tias nej yuav khaws coj mus siv rau nej lub yim neej. Yog li ntawd nyob zoo kuv ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, mam li sib ntsib dua.